Ten dados mangkin minum yéh nganggén gelas to. Tapi nganggén tirta, kan akéh niki semeton kita nganggén gelas Aqua. Kénkén aksarané niki pang nyidang yang jadi ang. Leluhur kita kan sampun membuat jempéré. Pedalem dagang di Ubung nika manten beli-beli péré nika, apa yang dari tanah itu. Kalau tanah aksaranya napi? Dagingin napi? Ang. Dagingin toya, ung. Mapalui dini, mang. Nyos. CGT ngaé tirta niki manten. Ampun gelas niki, plastik niki, kénkén ngaé aksara. Karena ni F berapa ini? Prosesnya. Prosesnya mungkin proses yang ketiga, keempat, kalau ini proses F1. Yang penting aksaranya ini, sehingga kita tidak salah. Ang Brahma, ini pemutaran aksaranya ini ya. Bukan bang lagi ya. Om Ang Brahma Dewa Rakta Warnam Dandasraya Saraswati Sakti Amertaya Namah Swaha. Titi, oh, sekadi wau. Ya? Ada, ten bani malih. Yang tuni niki karena durung soalnya, ya ampun, masila ten bani nyeledét. Makanya bénjang niki yang mangku sering nyeledét, bénjang niki yang diulah sareng Ida Nabi. Makanya pemangku matambah kajangné bén dua. Kajang pemangku sama kajang penyuda mala. Apa sebab? Karena mangku sering nyeledét-nyeledét. Makanya tambahnya kajang suda mala. Iki sampun ang, ung, ampun ung. Pun nggih. Lagi diulang. Ung, ung, pranawa tetep om nggih. Ung, ung, Wisnu Dewa, Kresna Warnam, Cakra Asraya, Sri Dewi, Sakti Amerta. Improvisasi, yang penting aksara jangan salah. Dan nggih. Kemudian prayascita mang. Ceritanya begini. Niki ampun dados apa sih nggih? Ampun paham nggih. Niki sangat menarik niki. Bisa liwat ngenan jam utus. Napi ya wau? Tirta nggih. Kemudian tirta sampun. Tirta sampun. Ang ung mang. Napi? Ayabannya kan sampun niki. Dia ini dia ngayabin. Nggih. Ngayab sama natapnya niki dia. Ngaryanin tirta manten sebenarnya nika ten wénten. Nah, ini dia yang dipakai. Asal sampun ang ung mang om nikilah yang membuat mandala. Ayab keluar salah itu. Natap untuk kita. Nggih, nggih. Apa bedanya niku yang ngayab wénten mantra cakrabala? Pan cakrabala. Cikrabala. Nika untuk yang kita berikan setelah nika untuk kita dapat panugrahannya, ginten. Ngayab keluar berarti idenya yang kita berikan dulu. Kemudian natapnya tunas niki gitu. Sehingga makanya di sini dia Sang Buta nampik lara, nampik niki kita yang gini dapat, yang ini kita nunas ngayab keluarnya gitu. Yang niki Om Antangganing Sawung Pangawak niki sebenarnya nak mapujanya isin, isin banten niki dumun gitu. Bukan ngaryanin tirta, kéngkén ngaryanin tirta nak taluh niki. Nah, logikané niki. Nah, Tiang? Yang Mang. Mang Iswara begini ceritanya. Om Mang Iswara Dewa Swetawarnam Bajrasraya Uma Dewi Sakti Amertaya Nama Swaha. Nah, nika Mang. Pun? Om, kan sampun Om. Nah, kenapa di situ Ang Om Mang? Ang, Ung, Mang. Kalau orang menulis Ang, Ung, Mang. Niki nak nulis. Kalau kita beraplikasi, Ang, Ung, Mang. Begitu, otak kita harus bekerja itu. Sehingga dia mempunyai sebuah kekuatan energi. Kéngkén carané energi niki? Niki Ang, yan rerahan kénten api ini. Kan api? Ung, toya niki. Toya niki ulung. Api ngajak yéh ketemu. Nyus. Kalau seandainya niki gelas, madaging air, madaging gelas, niki gelas niki, nanti Ida jelaskan. Dagingin air, dupa niki, celepin niki, nyos, keluar asap. Itulah Mang Bayu. Gitu. Ini dah aplikasinya. Jangan seperti ini, niki nak nulis. Beraplikasi, jak membayangkan Ang, Ung, Mang. Niki, nah, niki dah mangku hati-hati, apalagi mangku di Jakarta, yang di Bali pasti opak jak Pak Koster. Ten dados mangkin minum yéh nganggén gelas tuh. Tapi nganggén tirta, kan akéh niki semeton kita nganggén gelas Aqua. Kéngkén aksarané niki pang nyidang yang jadi Ang. Leluhur kita kan sampun membuat jempéré. Pedalem dagang di Ubung nika manten beli-beli péré nika, apa yang dari tanah itu. Kalau tanah aksaranya napi? Dagingin napi? Ang. Dagingin toya, Ung. Mapalui dini, Mang. Nyos. CGT ngaé tirta niki manten. Ampun gelas niki, plastik niki, kéngkén ngaé aksara. Karena ini F berapa ini? Prosesnya. Prosesnya mungkin proses yang ketiga, keempat. Kalau ini proses F1. Oh gitu. Bénjang niki mangku, bénjang ngaryanin tirta sampun nganggén gelas. Sampun nganggén plastik. Tidak akan berfaedah. Ini bermain aplikasi ini ya. Ampun bermain, nak kuala dadi, nak kudiang dadi. Sama nika nggih, pakai prasida kalau ya pakai. Oh iya, pokoknya setiap membuat air tirta harus ini. Harus péré pada saat proses membuatnya. Tapi setelah terjadi terbuat, boleh masukkan ke gelas, mau masukkan ke jerigen, siapkan satu mangku sini. Satu ya cukup kalau bila perlu ya, kalau banyak pedalem dagang di Ubung secara di Bali, sing ada nak melinin ten, kecuali pemangku manten melinin kan. Beli ya keranjang gini. Kalau yang di Bali kan biasanya ditulis ke, Pak, péré ini kan rapi, kita Tidak perlu ditulis, dia sudah berbunyi. Bunyi sendiri, oke. Tidak perlu ditulis itu. Kecuali kita mempunyai tujuan yang berbeda. Kalau ngaryanin tirta pengentas, tirta pengelukatan, baru dia proses. Kalau ndak niki kang ngaryanin tirta, Om tabé pukulun Ratu Betara. Nah, niki. Kan sering itu. Kéngkén carané pang nyak ia memunyi niki. Niki napi? Pang nyak ia memunyi wacén niki. Gimana caranya baca niki? mamunyi Om masih. Ong aksara mantrem gitu mestinya. Mara ya mamunyi niki. Arda Candra Bindu Nada Sunya Nirmala ya Namah Swaha. Kan cagede to. Bé mani tas mangku, tas cara satwa wau, neng, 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 sat, gitu kan. Niki élingin, Ida Sang Hyang Widi éling ampun, asal ba ingsap, Ongkara, Arda Candra, Bindu Nada, pasti inget menjak, oh, dini raga kuang. Ida Sang Hyang Widi ingetin sampun, nika tak, biar menyangat paling. Inilah dia menjadi A, ah. Oh, makanya ini akan melahirkan 1017 mantra. Satu huruf ini saja. Makanya dadi mangku, apalagi dadi sulinggih, aluhan malih, ada gong, ada topéng, ada genep, saru mantra. Coba mangku tan ada topéng, ada gong, ada gini. Saru kisi-kisi pelih nih. Kan? Saja sing bisa mamantra nih mangku, jak ketiang bisa. Yan keras-keras, béh, action sajan mangku. Oh, biyen pelih masih. Coba, makanya dadi sulinggih paling gel-gelisan dadi sulinggih. Ah, gini dah dia. Ah, niki ang, ung, mang. Kang ngaryanin tirta mangkin, ah, niki Ida ngicén satu teknik ngaryanin tirta nganggén jempiri. Genahan mangkin ring Ida pelinggih. Om Pakulun Ratu Betara Sang Hyang Ongkara, angga medalin. Ang, ah, om, ongkara, bacén meniki, Ongkara, Arda Candra, Bindu Nada, Sunya, Om Pakulun Ratu Betara Sang Hyang Tunggal mapica, ulun nunas waranugrahan Paduka Betara akadi tirta, amerta, angicalin i penala. Kau, pianak titiang ngicalin i penala menawi wénten kekirangan, lédang yun Paduka Betara mapica. Yan mangku-mangku niki, lédangan yun mapica, Ratu Betara mapica panugrahan makadi tirta merta panglukatan sané wau titiang saking kapé. Kan énten niki. Dah. Yan bénjang mangku yan saking kapé niki, asal sesai cingakné mangku istri harus bercuriga niki. Harus curiga. Ngudiang mangku lanang raga bilang, "Jang nunas tirta di Betara Hyang Guru." Jak bilang sesai nunas tirta kan. Dah pasti ke kapé tu. Nah, itu curiga. Niki dah aksaranya. Ah, niki aksaranya ang, ung, mang. Niki format dia, ampunnya niki, ang, ung, mang niki ndak di buku metulis. Bukan kita bermain. Oh, niki ndak kita pemain mangkin niki. Jangan dianggap tidak pemain. Pocol merajah gesibi. Niki ang, ang, ung, mang. Memenjang niki di pas makuh beginilah caranya. Coret niki, getih. Coret niki areng. Coret niki pamor. Coret kuning. Ang, ung, mang, om. Baru gedig urip, urip, urip. Kuningnya boleh melingkar, boleh paling di atas kuningnya. Caranya noreh ini begini dah, darah, areng gitu jangan. Nggih, baru putih. Kalau putihnya bisa dibuatkan begini. Baru dia coret kuning. Atau kuningnya dibuat lingkaran. Tuh. Niki putih, ang, niki ung, niki mang, niki om. Om kan tadi pengidarannya niki om kan di sini. Selat barat. Ang, ung, mang, om. Baru tas getok, urip, urip, urip. Kan? Sampun paham niki? Ada yang belum paham niki? Nggih. Sedurung, sebelum menjadi tirta puja kaon, banyak versi juga, Jero Mangku, Pandita, ampura, misalnya, betul. Ada juga tirta yang sudah dipuja, tirta Dewa Pratista, diambil, baru dibeliaukan dalam gelas, dipuja kembali. Itu yang apakah cukup dengan telur yang dipegang, apa dengan menggunakan sekar saja gitu? Begini, kalau tirta yang dibuat udah oleh Ida Sulinggih nika kan Ida payuk nika, payuk besar itu. Payuk besar. Nah, gini dia. Niki sebenarnya dasar-dasar dari proses ngaryanin tirta. Karena salut driki, dagingnya tas jempere, wau tas Ida mapuja. Énten, wau tas dagingnya tirta swambu. Om Siwa Merta Namah, Om Sada Siwa Parama Siwa, Om Sri Ganti Suci Nirmala Toya Canana, Om Kum Kumara Bijaya Namah Bija, Om Puspa Dantaya Namah Swaha, Om Am Dupam Dipa. Ti, itu kembali lagi. Serati niki, tirta napi kalangen. Itu, ini ki dasar. Yang sulinggih niki. Ki dasar niki semua. Yang sulinggih, oh, kénten bendik. Nikang pelit dengan waktu, jemak niki. Nah, ini tirta. Karena beliau memutus salah kan? Enggak. Tetapi kalau kita paham dengan aksara ini, kan lebih hebat. Gitu. Kalau beliau ngambil di sini, né tirta biokawanan, né tirta, enggak salah, karena beliau mau memutus. Enggak salah. Tapi mangku, bénjang Ida Mangku niki belajar, sampunnya seperti itu, karena kita sudah tahu aksaranya. Jadi bermain aksara semua. Nggih. Ida, yang sampun madaging sami, apakah peralatan yang ada dalam satu-satu diambil lagi di puja itu? Ya. Jadi, umpamanya niki kan sampun ngarani tirta penglukatan. Niki penglukatan niki adalah dasar-dasar dari sebuah proses ngaryanin tirta. Wau ngaryanin tas biokawanan, durmanggala, prasita, pengulapan, ayaban, sesayut, semua ambil dari sini. Nggih. Nggih, semua ngambil dari sini. Ayaban, sesayut, tebasan, semua dari sini ngambilnya. Baru dipuja, niki biokawanan, niki pujanya, pengulapan, niki pujanya. Santai. Ya, selesai itu. Santai. Makanya jangan takut jadi mangku. Sesayutnya itu, sesayut nika kan penugrahan untuk sesayut itu adalah permohonan. Nah, permohonan. I akasa mra lawya om. Nika mantranya. Karena nika kang urip nika pang gedé bayu, kan raga nunas panugrahan. Nika menangian tirta. Dan sampun paham niki? Ada lagi? Niki wau tirta prasita biokawanan. Nika yang tirta dasar nika sama dengan tirta penglukatan nih. Ya, tirta dasar niki tirta penglukatan. Malih jebos kita buatkan tirtanya niki. Bagaimana caranya? Kalau pemangku, kalau sulinggih serem nika kan. Nanti Ida Mangku bisa mempelajari arga patra. Tetapi untuk prosesnya, nah, niki dia. Sampun niki? Sampai niki sampun? Sampun nggih. Kembali lagi. Nah, niki, niki sampun. Inget nah jempiri nika nggih. Wemani habis belajar dari sini tetap nganggen plastik lah ati. Ya. Ah, nika aksara buta nika. Begitu dia, dia. Nggih. Nggih, nggih. Nggih. Yang mana, yang mana? Kalau eteh-eteh pesucian ya pesucian. Yang eteh-eteh pembersihan beda dengan pembersihan sama pedudusan. Beda itu lagi. Nah, niki yang pedudusan beda lagi dia. Nanti ini dia. Niki yang tirta waktu ngaryanin tirta penglukatan. Gandeswari nika adalah toya cenana nggih. Ki dadi dia sang. Niki saja bolak-baliknya. Makanya nak sebenarnya santai niki. Tang, ang, ing, nang, mang, sing, wang, yang. Ngaryanin tirta penglukatan mangkin gimana caranya? Yan mangku? Wong gangga muncar saking. Coba kan, coba, coba bersama-sama. Pang ilang kiap. Wong gangga muncar saking purwa peninggalan telaga noja jambangan nira selaka tinanceban kunjung petak. Pengilangin napi? Papa klesa. Wau, wau. Moksa, papa klesa. Roga. Ampun meliana. Ada wigenanya di sini? Ada wigenanya di sini? Ada wigenanya di sini? Kenapa klesa sama roga? Yan niki? Wigena. Napi lagi? Wigena. Apa itu wigena? Wigena. Alangan niki, alangan. Begitu juga niki napi? Klesa. Petaka. Napi lagi? Niki? Satru. Napi malih? Oh, ada lagi papa petaka. Ada lagi? Di tengah? Dasa. Ada lagi? Boleh ndak ini dibalik? Atau ini dibalik di sini? Ndak. Begini. Ini rumus yang paling sederhana dan menurut sastra kudiang ten ngidang melihin. Nah, niki. Om, gini dia. Wang, kan gitu. Sang, mang. Om, wang, sang, mang, bajra. Kan senjata lis niki bajra. Om wang sang mang bajra asraya angreka tirta. Tirta napi? Tirta napi? Tirta Sanjiwani. Angilangin Dasamala, Pancamala, Trimala. Tadi gini papa klesa lara roga wigena. Sekarang kok kenapa di Dasamala, Pancamala, Trimala? Beda mangkunya. Begini, Mangku. Yang unsur kangin pasti nyuciang. Nyuci karena warnanya putih. Nyuciang niki, nyuciang napi? Nyuciang napi? Nyuciang napi gén anggon dados pang ten majajal ulian buku niki nak kéné, buku niki nak kéné, bilang jah majajal ini niki, Mangku. Asal ba bekumpul mangku, titiang nganggén buku A niki nak kéné, buku B nak kéné, buku C nak kéné. Sebenarnya ini yang penting nyuciang napi. Nyuciang papa, klésa, lara, roga, wigena. Is okay. Nyuciang niki aksara niki mang niki kénten. Ah, kan? Nyuciang ni napi? Karena Tirta Sanjiwani. Napi nika Tirta Sanjiwani menurut aksara niki? Nah, san. Asal bisa niki jek bén mani ujian ngajak ida tés. Dadi sulinggih jek pasti lulus ida, ngidem ida nulis. Tirta Sanjiwani. Tirta Sanjiwani adalah tirta yang dikeluarkan penugrahan oleh Ida Sang Hyang Parama Wisesa. Men Tirta Kamandalu? Format inilah yang harus kita paham, Mangku. Kalau kita tidak paham ini, cuman hafalan. Wangsang niki unsurnya niki, niki kan unsur air niki. Yang di atas niki kan unsur air, niki yang di bawah unsur api. Wang niki adalah unsur timur apa? Timur laut. Timur laut. Timur laut niki adalah air yang sejuk. Sekadi sayong. Makanya di gunung niki air yang sejuk itu dikasih angin sang niki bayu kesir-kesir niki sampai ke kiap gitu man. Seger bayu tuh adané Tirta Sanjiwani. Oh. Tapi bén mani yang pelih di keding niki ampun ida pelih niki. Benyak malih jebos pelih wen niki. Kan mau paling ben ida mangku yang magending niki. Tirta Sanjiwani anyuciang. Nyuciang napi ja? Is, silahkan. Nah, kan santai ampun, ten dadi ribut. Biasanya kan niki ribut. Nah, kemudian kan niki Tirta Sanjiwani Om Nang Bang api ang. Api meniki. Om Nang Bang Ang. Danda Asraya. Kan gada nika. Danda Asraya Angreka Tirta. Oh, Danda Tirta Kamandalu. Niki napi fungsinya? Ngeseng, betul. Kubet dua ampun dah. Ini lulus ini. Ngeseng, apa lagi? Unsur api napi cang ngeseng? Anglebur. Anglebur. Apa ja kedot lebur? Is okay. Oh, kan santai. Ki. Lebur. Sampun niki. Om Nang Bang Ang Danda Asraya Ngreka Tirta Kamandalu Anglebur Angeseng Sarwa Wigena. Silahkan, papa klésa. Nggih masih jek pakpak aja Ida Betara. Betara Brahma niki. Tuh. Karena beliau maraga Sang Hyang Tesana geni, semua dimakan sama beliau, semua dihancurkan sama beliau, makanya ngeseng anglebur. Ngelebur napi? Silahkan. Oh, kan santai niki ampun. Nah, mangkin PR niki. Yan kauh mang tang. Mang tang ung. Mangkin gimana mantranya? Wong tang mang bah napi? Bah. Swasastraya ngreka tirta Kundalini. Om tang mang ung pasastraya ngreka tirta Kundalini. Nah, napi ya nika? Kundalini niki angunur. Angunur, anglepas. Anglepas napi? Silahkan. Pang ten ribut kembali lagi. Ki. Pun. Lanjutnya napi? Ngelepas CGT. Napi kayunne? Asal sari ini pas. Ki angunur, anglepas. Yan mangkin di kaja niki. Napi aksaranya? Sing ang ung. Nah, sing ang ung niki dia. Sing ang ung. Niki dia. Pun. Om sing ang ung. Napi? Cakra asraya angreka tirta napi? Tirta napi? Ada yang pawitra, ada yang amerta. Amerta nika Ida Betari Sri nika Betara Brahma mencipta, Betara Wisnu, saktine Betara Sri memelihara, yan sing ada merta kudiang raga hidup. Dan Betara Wisnu nika saktinya Betara Sri, makanya Ida Betara Sri ngardi padi, umbi-umbian, ajeng-ajengan, ika yang disebut dengan amerta. Karena unsurnya air. Yan sing ada air, tan ada nasi, tan ada umbi-umbian, kudiang ajeng, tan ngelah amerta. Makanya di utara disebut dengan tirta amerta. Pun. Om sing ang ung cakra asraya angreka tirta maha amerta. Napi niki? Napi? Angunur anglepas, angeseng anglebur, anyuciang, amari suda. Amari suda niki kan, yan ten ada toya ten pragat gaya nika ampun amari suda. Nggih. Amari suda napi? Mau satru, mau petaka, durusan. Niki amari, mari suda. Ha, kaja nika. Nggih. Sampun paham? Sampun niki? Yan sampun mangkin di tengah. Yang di tengah napi? Niki. Wong ing yang napi? Niki terus sing ang ung. Ing yang om. Ing yang yang. Kang ngalih amerta niki panugrahan. Ing yang ngalih kekuatan, yang ing ing kekuatan, bagaimana kebal raga nika. Ing yang yang. Om ing yang yang napi? Padma asraya. Padma asraya angreka tirta. Maha Pawitra, Amaripurna. Semua bisa beliau lakukan. Amaripurna sarwa tumuwuh. Ané konyang né idup nika Ida sané ngicang panglukatan Amaripurna sarwa tumuwuh. Santai ngaranin tirta panglukatan. Hah? Sama juga tirta panglukatan, cuman beda. Oh, angga-angga muncar saking purwa, niki om wang sang, kan serem. Tetapi ini aplikasi yang nika hafalan. Tetapi kalau kita paham itu, ndak perlu ini. Tuh. Bukan itu salah, ndak, jangan. Tidak boleh itu dibilang salah. Tetapi kadang-kadang karena kita dasar otak kita sampun terkontaminasi dengan hafalan. Kalau kita bisa beraplikasi dengan oh angga-angga muncar, kita membayangkan dari timur, kita bisa bervisualisasi, itu ndak salah. Sama saja, bisa dipakai. Kalau memang nanti tidak bisa beraplikasi dengan itu, niki luung. Lebih bagus, lebih mantap, tapi tidak salah. Aksara niki kudiang ten ngidang melihin gitu. Niki ngaranin tirta panglukatan. Ngiring, terus? Secara kekuatan magisnya itu dengan sekarang, dengan yang sudah berjalan puluhan tahun yang kita pakai, kemungkinan magisnya lebih ke sini kekuatan. Kalau di yang kita pakai itu cuman sekedar hafalan, ndak punya kekuatan dia. Tetapi kalau kita tadi wang sang, dari wang ini kita sudah berpikir niki, alam pun bereaksi. Itu. Makanya jangan lagi menghafal, tapi kita mengaplikasi. Aksara wang nika kaja kangin digabungkan ngajak sang niki, otak kita 15 derajat dah bekerja, set ngalih sang. Dari aksara wang ngalih sang. Kan kita bekerja niki. Tapi angga-angga muncar apa bekerja? Bekerja kah otak kita? Cuman konsentrasi saja kan? Tetapi kalau kita bisa bekerja, beraplikasi, silahkan mangku nanti buktikan caranya. Apa yang dilakukan dengan ini, apa yang dilakukan dengan itu tidak salah. Tapi sekadi nikang Ida mangku wau konsentrasi betul. Tapi biasanya kan bingung. Gini, ingat jak roko. Ada kejadian. Niki mangkun Ida, daweg Ida kari welaka. Titiang ngiring di Perumnas perumahan. Niki mangku sedang nguncarin niki. Sedang ngono, Om Apsu Dewa, Pawitrani segala macam. Kak, ini pes, Kak. Kak, ini pes, Kak. Itu jelas pas nika di Sanggulan itu kejadian. Bes terus, Kak, ini pes, Kak. Ditu jemak di dompet gitu. Itu di mantra. Nah. Itu real itu, real ada. Ada kejadian Ida pas di situ. Pas Ida di situ. Nah, biasa purnama tilem. Kinten, Om angga-angga muncar saking purwa paninggalan Telaga Nojo, Kak. Itu jemak gandek gitu. Nah, begitulah. Nggih. Nggih. Niki kan, kalau kita menggunakan aksara seperti ini, apakah kita dalam aksara itu kita gunakan yang di Buana Agung apa di Buana Alit? Ini otak kita sudah bekerja, berarti di Buana Agung juga bekerja dia. Ya, makanya tadi Ida mengawali tubuh manusia, kan gitu. Kalau kita sudah beraplikasi ini, Buana Agung dan Buana Alit sama, berarti apa yang kita lakukan dengan otak pikiran kita di Buana Alit, di Buana Agung pun bekerja gitu. Tetap kita mulainya dari Buana Iya, Alit aja. Dari Buana Alit. Dari tubuh kita semua. Dari pemikiran kita mai, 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 mai. Bereaksi dia. Bermainnya di, ya, raga, betul. Di aksara di raga. Ya, setelah nanti diprosesnya tubuh kita, alam bereaksi, makanya Ida bilang, kalau tubuh kita bereaksi positif, alam akan bereaksi positif. Kalau tubuh kita niki kita beraplikasi salah, wang sang tang gitu umpamanya, tubuh kita bereaksi, alam pun bereaksi, tapi salah, kena kita. Tuh. Termasuk nika di dalam penurunan tirta, Gangga Tirta juga di, ya, dalam, ya, itu. Betul. Semua prosesnya ada di Buana Alit. Nah, begitulah proses-proses dari, nah, nika yang cara keblongan nika itu dia. Tikeh itu artinya ana caraka data sawala magaba tangga pada jayanya. Pemurtiannya itu menjadi sang bangtang anging nang mangsing wangiang. Pemutarannya né duur niki menjadi ang ung mang tas ang ah. Makanya nika manten dagingin toya ang ah pesu cir. Betara Siwa niki cir gitu. Sira kah nika ongkara. Yang ten ada nika bahasa keren mangkin ten ada dewa. Itu hebatnya leluhur kita mengaplikasikan. Kalau tidak ada itu, apalagi dilepas-lepas. Anggone ngijin dupa bedik gitu. Ada ijin genap-genap nika, ada kisid nih. Ini mestinya berurutan tikeh sabata ai. Sabata ai asalnya dari ana caraka. Setelah pemutaran sabata ai nama siwa, ya lingkaran piring nika. Pemutaran sabata ai nama siwa menjadi mang ang ong ung om ang ah. Cir, kenten. Ida Sang Hyang Widi pun nika. Kan aluh, kengken carane nurunin, nedenin Ida Sang Hyang Widi itu dah. Kan ada materinya tak benjang nika. Kayak gimana caranya menurunkan itu dia. Gak usah memantra, sebelum memantra. Pun memantra. Karena elah dadi mangku. Bisa tinggal konsekuensinya sari bedik. Ada lagi yang belum paham niki? Ah, Tirta. Niki satu yang hubungannya dengan apa, Tirta Amerta. Kalau yang Tirta Kundalini kan ambesen anu boleh. Kalau Tirta Amerta itu apa? Amari Suda. Berarti beliaulah yang menyelesaikan semua. Makanya beliau yang utama, tetapi tidak pernah disebutkan pertama. Makanya sulinggih, ampura niki pada Ida Mangku, ada sulinggih yang tidak membuatkan tirta dia pada setiap banten, ada. Ada sulinggih yang membuatkan setiap banten niki ada tirtanya. Karena kemampuannya beliau nyiratin niki kan tidak kena. Oh, jenana anggen titiang gitu, ada yang membuat seperti itu. Ada yang begini ceritanya. Ada banten ayaban, bebangkit gitu. Bebangkit pasti Taman Pulau Gembal. Berarti kan gitu dia urutannya, sesayut dan seterusnya. Perlukah membuatkan tirta bebangkit? Ada sulinggihnya di sini? Perlukah membuatkan tirta bebangkit? Perlukah membuatkan tirta Taman Pulau Gembal dan sesayut dan seterusnya? Perlu. Karena tatwanya niki, nggih, tatwanya niki, beliau adalah yang utama, tetapi tidak pernah disebutkan pertama, pasti terakhir. Tidak. Makanya beliau yang memari sudah menyelesaikan semua. Makanya ayah bebangkit mangkin ku serati, ayah puja niki. Wusan puja siratin mangkin. Kan begitu. Sudah tirta amari suda. Tuh. Jadikan satu aja ya. Begini, oh, yang nika hidup puja panca brahma, sang bangtang anging iswara dewa, ben mani yang mangku mapuja, ah, niki, niki, niki pujanya. Om Sang Bang Tang Ang Ing Iswara Déwa Ya, Bang Tang Ang Ing Sang Brahma Déwa Ya, Om Tang Ang Ing Sang Bang Maha Déwanca, Om Ang Ing Sang Bang Tang Wisnu Déwa Ya, Om Ing Sang Bang Tang Isana Déwa Ya. Lah men déwa CGT. Kelas men déwa nika Panca Brahma pun. Napi malih dagingé tasan nang mang sing wangiang. Oh, pun pragat mapuja pun mangku. Om Purwa Iswaram Déwa Sweta Warna Bajra Asra, kan kinten mapuja. Om Akasa Nirmala Sunya, Om Giri Murti. Yan niki Om Sang Bang Tang, konyang pun déwa. Sami pun déwa. Om Sang Bang Tang Ang Ing Iswara Déwa Ya, Bang Tang Ang Ing Sang Brahma Déwa Ya, Bang Tang Ang Ing Sang Bang Maha Déwanca, Ang Ing Sang Bang Tang Wisnu, Ing Ang Sang Bang Tang Isana Déwa Ya. Om Eka Aksaram Panca Tirta Nang Mang Sing Wangiang Ongkara Arda Candra Bindu Nada Sunya. Sing tulis itu. Yan rerah niki, Om Nara Nari Maha Sakti Panca Déwa Namastute Twam Siwa Mahadéwa Uma Gangga Saraswati Brahma Wisnu Iswaram Déwam. Om Sang Bang Tang Ang Ing Iswara Déwa Ya, Bang Tang Ang Ing Sang Brahma Déwa Ya, Tang Ang Ing Sang Bang Maha Déwanca, Ang Ing Sang Bang Tang Wisnu Déwa, Ing Ang Sang Bang Tang Isana Déwa Ya. Om Eka Aksaram Tatwa Panca Tirtam Nang Mang Sing Wangiang, Sang Bang Tang Ang Ing Nang Mang Sing Wangiang tunggalin dadi ya Ang Ah Purusa Perdana Sang Yoga Ya Windu Déwa Ya Bokta Jagat Nata Ya Déwa Déwi Maha Sidi, kan gitu. Wusan nika Ongkara Arda Candra Bindu Nada Sunya Nirmala. Lah sampun déwa nika. Bukan santai tuh. Ngudiang makelo-makelo negak. Nggih, nggih, nggih. Riwus mamargi nika, kanggo ngucap sawa wau, penutup sebelum tirta nika digunakan perlu ngasén atau nyelugu? Ndak. Ndak ada lagi prosesnya niki, semua aplikasi yang ngasén nika nuur nika kari. Yang niki sampun ten lagi, kita beraplikasi di dalam tubuh, alam semesta sudah bereaksi. Yang mangku ten beraplikasi nuur malih. Ratu Betara Siwa titiang lungsur waranugrahan Paduka Betara Ratu. Ijin ngeling sing kéto Ida Betara ten matangi. Yan sampun niki gagah berani, ampura niki. Nah, ini. Gini konsepnya, ngaryanin mapuja déwa, Om, napi biasane? Om Namo Siwaya Sarwaya. Om Ing Sang Bang Tang Ang Isana Déwa Ya. Om, pun Betara Siwa nika. Kan santai tuh. Kéngkén dia. Kan ten ruwet. Énggal, énggal dadi sulinggih. Apalagi nak melajah ajak Ida. Jak bén mani dadi sulinggih. Ah, begitu. Caranya memantra begitu, nganggén aksara. Tunggalin niki sabata, sang bang tang ang ing, nang mang sing wang yang. Ongkara Arda Candra Bindu Nada Sunya Nirma. Om Ang Ah Om Arda, Ongkara Arda Candra Bindu Nada, Om Sang Bang Tang. Penéké matunggal ini niki. Ceritanya begini. Yang terakhir, Om Ing Sang Bang Tang Ang Isana Dewa Ya. Om Eka Aksara Panca Tirtem Nang Mang Sing Wang Yang. Niki pun ketemu dia. Tadi kan Sang Bang Tang Ang Ing Nang Mang Sing. Ketemu dia. Panca Brahma ketemu sareng Panca Tirta. Nadi dia Dwi Aksara. Om Ang Ah Purusa Pradana Sang Yoga Ya Windu Dewa Ya Boktra Jagat Nata Ya Déwa Déwi Adi Sang Yoga ya Parama Siwa ya Namah Swaha. Nah, niki dia jadinya. Om sang bang tang ang ing nang mang sing wang yang ang ah. Ang ah om. Ang om, ang ah om. Niki dia, sudah dah dia. Kan santai niki mantra. Ulang malih nggih, biar paham. Om sang bang tang ang ing Iswara Déwa ya bang tang ang ing sang Brahma Déwa ya tang ang ing sang Maha Déwanca ang ing sang bang tang Wisnu Déwa ing ang sang bang tang Isana Déwa ya ong ang ong mang ang ah Purusa Pradana Sang Yoga ya Windu Déwa ya. Ah, niki dah dia. Windu Déwa ya. Om sang bang tang ang ing nang mang ang ong mang ang ah om. Mapalu mun aksara niki. Kan ini ongkara sumungsang sareng ongkara ngadeg di tubuh kita teraplikasi ini, di alam semesta pun teraplikasi. Inilah pertemuannya banten. Nah, niki banten niki, niki alam semesta yang aplikasinya Ida Mangku niki. Kan santai memantra. Sampunan jani memantra nganggen sang matah, nasi sing lebeng, basang seduk, gaé makelo. Api biru anggen. Enggal lebeng, basang wareg, gaé pragat. Kan itu né penting, sariman. Kan gitu né. Wah, tiang nganteb banten ku 3 jam gitu. Adah, blog tuh. Yang ida gitu. Asal bani orang memantra sampai 3 jam, tiang ngacaru 3 jam itu. Adah, blog tuh. Mecaru titiang 1,5 jam tuh. Ah, tuh top. Rata-rata 1,5 jam nika, lebih kan nika jak kalin aja nyama. Ampun mangkin memantra nganggen sang matah. Nggih. Nih, itu dia. Fungsi memanggil diri para dewata dalam banten, menyucikan, menghidupkan yantra sebagai tubuh halus. Go sampun ya. Makanya Panca Brahma ketemuan ngajak Panca Tirta, metunggalan ya dadi ongkara. Ongkara niki wacén, ongkara ada candra bindu nada. Selesai. Pun sampun wau sampai ke tirta. Aranin tirta penglukatan begitu. Nah, yang sampun nantasan niki, coba next. Yang sampun panugrahan nabe kan tan masalah. Nabe niki kewenangan kan sampai ngaben. Men ngaben jani sing bisa ngaé tirta niki ten bang kewenangan kudiang tas. Tuntut nabe. Kéngkén niki tuh harus titiang bermaterai niki. Niki kan bénjang niki yang ngaben niki kéngkén carané ngaben uli aksara masih. Om namo sang, om lepas, om raba bang, om lepas, om tapa tang, om lepas, om waya ang, om lepas. Ihan kita sang atma. Kénten pang bisa kéto, pang serem dék. Mangkin wus kita kang ajaya-jaya alinggih, kita maring linggih maring, napi ya dan dak pengadeg. Nah, wus anané nihan kita sang atma, mangkin wus kita maran sang préta. Aran kita sang pitara. Yan kita lanang sang niranjana, teh aran te. Yan kita istri sang niranjani, aran te. Aran kini pinih luih duén sira sang Jogor Manik. Apan sira sang Jogor Manik adué nama? Nihan kita sang atma. Ayo kita lupa pawarah Sang Hyang Adi Guru. Sang Yaskara, teh aran te. Om galugu rubuh rogo rosak moksah sangkaning paran. Teka maring paran, mulih maring paran, muriang hyang buana. Om sabata ai, rupan kita sakadi bayu pangawakan sira Sang Anggapati, mantuk mulih maring bayu kakleteg. Oh, pang kéto. Om bata ai, sarupan kita sakadi geni pangawakan sira Sang Mrajapati, mantuk mulih maring bayu angen. DST. Dan seterusnya. Wusan nika wau, ningan kita Sang Atma, iki ngaran damar warna tanpa kukus. Buin seram-seraman iki. Saja apa kéto sing tawang masih. Oh, kénten madaging kénten. Kénten ngaryanin tirta pangentas. Kan gampang ya tirta pangentas, cek. Nika apal buku nika? Wah, laman. Buung bisa dadi senengé, cek kéto kan berpikir. Ada lagi dari proses ngaryanin tirta. Ngaryanin tirta sampun. Ngurip tirta sampun. Napi malih? Malih niki pengalaman memakuh. Nah, niki ngurip bangunan, nggih. Yan ngurip bangunan, nah, nika salah satu puja Weda Mangku singkat. Coba buka nika, Mangku. Si betén, si betén. Oh. Nika untuk pemangku-pemangku sané lingsir sampun ten ngidang memantra, pemahaman niki dah nika ida. Coba terusin nika. Cuman sayangnya lah ada ini si dhuwure mangku. Nah, anggaman Mangku singkat nika. Nah, idaman Mangku Gedé nuur tirta ring ngamargiang piodalan, asila panet. DST-nya kan sampun nika. Ngaryanin tirtanya nika ampun. Ngayab dupa gerakan terus, terus, terus. Nah, nunas, terus naik, naik lagi. Nunas tirta, turun, turun. Nunas panugrahan, ambil sekar terus, turun, turun, turun. Pasang bija kan biasa nika. Nah, nika. Ambil genta biasa. Nah, kalau sami mangku sampun apal niki mapuja genta, sampun, tan perlu ngorin. Yan sané, yan ujan bales, tengai tepet, panes bara, Om Kara Sada Siwa Tem Jagat Nata Itangkara, aduh, makelo sajan, kalin bisa aja nyambung. Niki. Om Kara Arda Candra Sapta Bindu. Oh. Sik, dua, telu, pat, lima, enem, pitu. Ong Kara Arda Candra Sapta Bindu Nada Sunya Nirmala tik tik nir. Oh, santai. Ah, niki ampun ya. Wacén niki cek bisa ampun. Ong Kara Arda Candra Sapta niki kan tujuh paletan genta duéné kan pitu niki. Sapta Bindu Nada Sunya Nirmala tik tik nir. Oh, kesantai. Ong Kara Arda Candra Sapta Bindu Nada Sunya Nirmala yang nama tik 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 nir. Bénjangné niki yan sabeh niki cek ujan bales lén makelo sekalian aja nyamonyané. Yan mangku dia cingak maro-maro, tah tuah ja mangku maro-maro aing makelo né kéto. Ida baken yang dulu. Setelah tahu rumus yang ini, yéh. Cek api biru anggén sami ampun sang mangkin. Ah, niki ngambil Om Pakulun Hyang Akasa kelawan Hyang Pertiwi, pertemuan Pakulun maraga Hyang Purusa pradana angga mijilanaken mendadi sira Sang Hyang Ongkara Sidi, niki ampun dia. Niki. Niki. Hyang Purusa Pradana, Purusa Pradana. Niki. Begini caranya. Kalau mau ngapalin mantra, Om Apsu Dewa Pawitrani Gangga Dewi, nika kan nak puja Weda. Itu tidak boleh kita salahkan itu. Nak puja Weda nika. Tetapi yang memantra, oh, nika pun. Coba turun ke deh. Atan, tan, naik, naik, naik. Oh. Tirta penglukatan. Muntuh nggih tirta penglukatan. Sudah santai. Itu nganggen aksara sederhana. Anggen pemangku-pemangku. Ida nak wenten pemangku umurnya 85 melajah. Umur 85 melajah, hebat sekali. Nggih. Tapi bukan beliau yang belajar, Ida yang belajar. Asal orin insap, jeg emosi ban. Ini betul. Ada beliau hampir 5 tahun belajar. Asal rauh nika jeg gerudukan bayu. Jeg opak tidak benar. Sing opak sing ingat-ingat. Tetapi beliau, wih, gagah berani. Rajin, rajin sekali, tapi jeg terus pelih, insap. Tapi beliau mungkin jalannya tiga kali polih ngatur odalan di merajannya, lebar langsung. Begitu bahagianya dia. Itu hebat sekali. Nah, yan ngaryanin tirta benjang pamangku ni, Om Pakulun Hyang Akasa nglawan Hyang Ibu Pertiwi niki pun. Akasa nglawan Pertiwi, pertemuan Pakulun Hyang maraga sira Hyang Purusa Pradana, angga mijilanaken sira Sang Hyang Ongkara. Ongkara, aksara, mantrem, arda candra, bindu nada, sunya nirmala, jala nidi, maha sidi. Oh, jala nidi sama buih yang ada di pinggir sungai, di laut, itu ambil satu, gitu. Amijilanaken menadi sira Sang Hyang Ongkara, aksara, mantrem, Pakulun Sang Hyang Tunggal amijilan tirta maha pawitra. Amuputaken yadnya anglukat sarining wangi, prawateking sarwa wali. Oh, bakti sanak bulan paduka Betara, sidi rastu, tat astu astu. Celepin sampun sekar dumun, mak wis pangetis, lukat, lukat, lukat. Cekaluh sajan. Kan santai. Oh, coba turun. Tirta biya kaon, ong angkara aksaram Brahma Dewa Ra. Oh, kan gitu yang tadi nih kok. Napi malih? Sudah selesai benjang Ida, tinggal pulang. Durung, durung. Nah. Benjang khusus nak membuat ulap-ulap sareng dasar caru. Nggih. Ada lagi yang lain? Kalau ndak yang lain, mangkin rampet semua benjang ten malih. Ya? Nggih, nggih. Jadi sampun puput tirta donggala dan sebagainya. Ente sané wénten ring Durusang ampun margiang. Durusang margiang sesuai dengan petunjuk di buku niki. Nggih. Niki teorinya ngaryanin tirta manten. Setelah nika selanjutnya mau margiang silahkan durusang margiang sesuai dengan SOP-nya. Ngaryanin tirta saja masalahnya kan di situ krusialnya. Kita tidak pernah diceritakan bahwa di sana ada ngaryanin tirta, tidak pernah. Makanya, nggih, dulu. Setelah tirta biakala atau semua sudah ada, perlu nggak di situ seperti Oh, gitu. Kalau seandainya nunas mungkin ring griya sampun wénten tirtanya gitu. Sampun ngaryanin itu kan kita mantra lagi kan. Oh, nika sesuaikan dengan SOP. Oh, puja taluh, om antangganing sawung pengawak tetap senap semua. Nggih, tetap. Tetap nika. Ngaryanin tirta saja, yang lainnya SOP-nya semua benar. Nih, ada lagi? Ada lagi? Sebelum kita lanjut. Sebelum kita lanjut, nah, nika wau puja-puja. Niki sebenarnya puja singkat untuk para pemangku lingsir niki sampun sulit menghafalin mantra niki, pemahaman-pemahaman niki gampang sampun. Dan pemberian prasida santai nika. Kedik-kedik manten. Ah, niki pas ngemargiang niki, pas ngemargiang nika nggih. Biasane pemangku niki ada masalahnya. Sering kita melihat serati sampun ngemargiang niki, pemangku meneng sambil merokok menék batis. Kan begitu biasanya pemangku, ané cingak. Mudah-mudahan ida mangku ten. Nah, Panca Mahabaya puniki karena nika kan margiang panglukatan. Baru membuat mandala. Ten ada nak ngetisin tirta nika, prasida biakona durmanggala pangulapan, ten bani ngetisin karang timpal. Kan gitu. Kén ja batas iraga mara ngelah, amonto kan siratin sampun karang timpal milu siratin. Karang timpal siratin niki kita tidak pernah bisa membuat mandala. Mandala inilah yang perlu kita buat karang umah kita. Nah, sampai di sini umpamanya niki merajan niki tunggon karang niki umah, kediki manten siratin sami sampun milik tetangga milu. Ah, tiang nak demen ajak nenen milu siratin gitu. Tuh, sampunang. Nah, gitu. Mandala niki nggih. Ada Asta Mahabaya niku sulinggih niku. Kangyang kedi Panca Mahabaya. Asta Mahabaya niku sulinggih sampun nuén. Yan latihan di rumah, tan masalah, bagus. Tetapi yan sampun kita memformat, jangan lewat. Ndak bagus niku. Format tubuh kita belum siap. Patuh iraga mara tubuh carry, mobil carry nika nggih. Daging mobil tronton engkas iki. Pedel tulus, benyah tulus gitu. Mati tulus gitu. Ndak bagus. Nggih, nggih, lurus. Nggih, kaitan dengan riwus serati ngemargiang été-été pembersihan nika, biokala, nggih, prasida, sareng kénten. Mangku kan biasanya memuja nguripaken banten nika. Patut, patut. Dados memargi nika. Dados. Kemarin nika titiang metaken katanya terlalu besar itu pemangku, ndak usah memantra begitu katanya. Yang kedudusan malu ya dadi katanya. Nah, yan sampun lantasan tirta pararesikan mamargi, mangku sampun ngaryanin tirta caru. Kénten nika caru dumun. Nggih. Caru niki tatakan banten niki, wusan nika, wus ngaryanin tirta caru, mangku sampun mapuja buta, mapuja kala, sampunan negak meroko mesti menéken batis gitu. Biasanya nika né cingak pemangku yan pemangku-pemangku kuno gitu kan ampun kenyel ida. Sampun cokorné sampun garang semut. Nek cokorné mesti sambil meroko ngantos nika serati keliling kejoh niki. Nah, maru-maruman nika. Nah, nika mangku sampun mapuja nika. Puja butanya, wusan puja butanya, ngaryanin tirta carunya. Nah, wusan ngaryanin tirta sambil puniki. Sambil niki mangku mapuja déwa-déwanya, ngirim surat malu ke Ida Betara. Yan ten kirim surat niki, kéngkén cek tabik pukulan Ratu Betara Ledang, Ratu Betara Turun. Emangnya apa né néné gitu umpamanya. Sing nawang raga ngajak Bu Nik né. Uren-uren tuun macam-macam. Nggih, nggih, napi? Nggih. Indik kénten melaspas banten nika, Ratu. Om Pukulun Batari Tapeni, Batari Wastu, Batari Kebdek. Ulun naminta Sri Kerta Wara Nugraha ring sira nguripaken sareng apan hana sanguruk amituduh dan seterusnya. Puja nika dados mamargi. Dados mamargi. Yan ida lebih gampang. Om Ang Ung Mang Serayu, tirtem pawitrem parane purnem, tirta adnyanem ganggoronem, toya sarwa karya prasistem. Om pertama suda, Om duitam suda, Om tritam suda, caturti suda. Api biru anggén. Ampun, samata anggén malih. Tapi dados becik nika. Kalau sudah ingat, kalau iniki kan kalau tidak ingat, Ong ang ong mang serayu tirtem pawitrem prameswarem purnem tiga adnyanem gangoronem toyobanem sarwa karya prastitanem. Siratin pun kangin, sirapin kelod, siratin kauh pertama suda, dwitiam suda, tritiam suda, caturti suda, pancami suda. Ampun. Yan ida biasanya niki mangku begini. Yan ida niki setelah selesai ngarga tirta, lukat sampun banten. Ngénten? Lukat sampun banten dumun, setelah nika wau mangaryani tirta prasita, biokaonan segala macamnya. Dan setelah entas nika mamargi tirta prasita, biokaonan, durmangala pangulapan, mangku sampun ngirim surat ke Ida Betara. Om Namo Siwaya gitu. Lelima kan cukup. Yang di merajan niki, merajan ngeraga. Surya, Siwa, Akasa, Pertiwi, Betara Hyang Guru. Kirimin surat niki. Betara Akasa kelawan Pertiwi niki format niki mangku. Yan ten wénten Ida sané pujang niki kang ngardi purusa kelawan pradana, déwa tan medal sami. Surya, Siwa, Akasa, Pertiwi, Betara Hyang Guru. Kalau nunas tirta puseh désa dalem, tambahin puseh désa dalem. Begitu caranya memformat. Akasa, Pertiwi, Hyang Guru. Kan di merajan niki. Nah, anggap dah di merajan dumun. Sampun ke rumah timpal dumun. Anggap di merajan sendiri dumun. Surya, Siwa, Akasa, Pertiwi, Betara Hyang Guru. Mapuja meniki kirim surat dumun. Yang di pura tergantung mangkin pura napi. Dalam tungkup puja pura Ida Betara dalam tungkup kénten. Pura Jagatnata puja pura, tambahin puja Jagatnata gitu. Begitu caranya memformat. Nika wénten, coba Ji, coba cingakin, kénten banten nika, apa namanya? Ageman pemangku, ageman singkat, wénten malih, balik nika ke nika, bagan banten nomor 2, nomor 2 dari atas. Ah, meniki manten 300 halaman, cuman satu lembar itu aja jadinya. Caranya membaca niki coba dibesarkan bisa? Burem? Nah, nggak bisa. Tulisannya kok di belakang. Belok kanan. Nah, kangiang nika. Unsur kuning nika, garis yang di sini, yang kuning nika naik ke atas. Naik ke atas. Nika kita melihat nika ayaban, bagan ayaban. Nika tumpeng, tumpeng berapa nika? Tumpeng lima. Tumpeng lima. Tumpeng lima naik ke atas. Sor suryanya napi? Segehan. Di suryanya napi munggah? Pejati manten. Begitu SOP-nya. Carunya napi? Oh, segehan agung, segehan. Santai. 300 halaman dadi satu halaman. Nah, selanjutnya, nika. Ayabannya cari yang merah, yang merah. Ayabannya tumpeng pitu. Hilang, hilang. Ah, nika. Ayabannya tumpeng pitu. Badan ayaban nika. Tadi udah bagus. Itu yang kiri atas tutup dulu. Atas, nah, betul itu ya. Ya, kan bisa. Nah, nika yang merah, badan ayaban tumpeng tujuh. Berarti di sor suryanya segehan, Di Suryanya cukup pejati, coba naik. Nah, di sesayutnya, sesayutnya maksimal tiga. Sing dadi lebihan. Jak tetagihannya gedé, aturannya cenik. Naik lagi, caru. Caru, segehan cukup. Santai kan, tinggal esuk. Niki Ida ringkas dari dumun Ida, sedurung Ida sulinggih, Ida Surain, Ida Ratu Pranda Istri. Nah, bén Ida sareng duén Ida Ratu Pranda, dumun walakanya Ida Bagus Sudarsana. Niki sampun sudah ringkas satu lembar. SOP-nya nika mantan, oh, né dadi yang santai. Nah, nika napi jejehan malih? Nggih. Sekadi sesayut Payaman Tumpeng Tujuh, sesayutnya wantah tiga. Ya. Sukanya, napi kalereh, Ida Betara Tedun, Amerta Dewa, durusang. Sesuaikan dengan yan kal ngaryanin tirta otonan, berarti atma rauh perlu. Sayut dirgayusa, yang tergantung permintaan. Kan santai ya pun. Nah, nika. Ada lagi yang lain? Nah, nika sampun bagan, sampun. Napi malih? Samian sampun wénten niki. Ya, panitia nanti diminta. Kemudian napi nika? Ah, nika nomor 2, nomor 3. Nomor 3. Di atas, di atas. Ah, nika. Oh, sampun nika nggih, Bapak nggih. Nah, coba niki, coba niki. Nah, yang niki sering kita mendengar dan melihat ongkara nika, nggih. Ongkara nika sering kita melihat, kita menyebut dengan angka 3. Nggih. Gimana kalau kita rubah tafsir mangkin? Kita membuatkan perspektif baru niki. Nika yang angka 3 pegatin mangkin. Dadi dia angka 1, di bawahnya nika, dadi dia angka 6. Kan 7. Makanya ada lu tadi nika, le, di i akasa mera, lu. Ah, nika dia. 7 nika. Kemudian Ardha Candra, nah, tadi dibilang sama Ida Nabe wau, titiang lupa lontarnya, beliau menyebutkan niki ujung ke ujung jadi Ardha Candra, kan gitu. Bindu. Coba dijumlahkan 10, makanya 10 nika cek angka nika, cek bolak-balik cek pasti 10. Titik sama satu, titik sama titik, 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 dadi angka ini titik. Itu semua nika dasa aksara, makanya dasa aksara nika ten telas-telas ban melajahin. Jek kija jek ubak niki, kéngkén nak pang nyidang aksara niki mendadi dia ang ah, kéngkén dadi aksarane nanti ongkara sumungsang. Semua niki ada rumusnya. Kalau nika pelajaran mangkin, nanti kasihan nanti, kangyang niki manten. Kalau nanti ada waktu, nah, kalau ada nanti waktu pertemuan di mana lagi khusus membicarakan nika, Ida bisa. Oh, niki aksara niki, niki dur proses niki menjadi ang, niki aksara menjadi ah. Bisa. Tapi niki kan aplikasi manten, anggén pengetahuan, nggih. Anggén pengetahuan niki, niki lah. Yang niki bahasanya apa nika? Yang di kanan, om nika. Angka 3 nika. Angka 3. Berarti i aksa mra lawya lu, lu. Ah. Nika prosesnya pang telu gitu. Pang telu nika proses pang dadi i aksa mra lawya lu. Nika angka 3, proses nika pang telu. Ah, ini anggén pengetahuan mangkin. Kéngkén carané proses? Nah, nika bénjang niki. Nggih. Nanti proses i aksa mra lawya lu bénjang niki kita akan berproses caranya membuat dasar alit caru, sama rurup caru, sama ulap ulap. Ada lagi? Kober, kober caru kan sampun rumus nika. Nggih. Ida bénjang wénten Ida Nabi micang ngaryanin tirta pangentas. Tetapi yén Ida ngaryanin tirta pangentas, nak ala mangku. Ten jak ruwet cara di buku nika. Cek di buku nika ngapalin ngatuh lenget banget. Yan bahasané sederhana, Ongkara mulih maring Arda Candra, Arda Candra mulih maring Windu, Windu mulih maring Nada, Nada pinakané Nada Nariswari, Om Ang Ah, Om lepas. Oh, pragat nggih tirta pangentas. Kan santai. Nika aksara semua, yang lantang bet, Om Namo Sang, Om lepas, Om Raba Bang, Om lepas, Om Tapotang, Om lepas, gitu. Dan seterusnya. Yang dasa aksara, Om Sang Bang Tang Ang Ing Nang Mang Sing, Ongkara Murtayet Ang Ang, Om Tri Aksara, Panca Aksara, Panca Brahma, Panca Tirta, énten. Sampun lantas itu, Om Hyang Déwa. Kénten meniki. Dagingé nika kénten pang nyak magejer kedik. Hyang Agni, Candra, Banyu, maring wétan, maring kidul, maring kulon, maring lor. Tumurun Sang Hyang Ayu ngentas atman sira sang. Titik-titik, niki sing bani ngorang niki nyana pelih. Entas kan, titik-titik niki. Yan kepenak Umanis ulih, akena maring Betara Iswara. Yan kepenak Paing ulih kena maring Betara Brahma. Yan kepenak Puan ulih kena maring Betara Mahadewa. Yan kepenak Wage ulih kena maring Betara Wisnu. Yan kepenak Kliwon ulih maring Betara Siwa. Oh, nah kéto ijin nak ngan pangentas. Tapi nanti nabi, tiang tan bani. Yan nak ampun nabi niki, bénjangané nika yan wénten ya. Kéngkén carané ngaryanin tirta pangentas WA. Santai. Niki pun ang mulih, ang mulih, ang mulih. Nah, nika kan tadi ada aksara ang, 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 ang. Kéngkén carané pang bisa. Om Sang Bang Tang Ang Ing Nang Mang Sing Wang. Om Sang Bang Tang Ang Ing Iswara. Kan gitu. Om Sang Bang Tang Ang Ing Bang Tang Ang Ing Sang Tang Ang Ing Sang Wang Ing Sang Bang Tang Ang. Kangin ang. Om Bang Tang Ang Ing Sang Tang Ang Ing Sang Bang Ang Ing Sang Bang Ing Sang Bang Tang Ang kelod ang. Makanya ditu ngaé api. Énten. Yan kauh niki tang ang ing sang bang ang ing sang bang tang, ing sang bang tang ang. Kauh aksara ang terakhir. Kéngkén nak bisa ngaé aksara ang nika, ang kangin, ang kelod, ang kaja, ang kauh. Niki sampun prosesnya. Nah, kénten. Yan kang ngaryanin api pagenian untuk pebasmian. Nika anggén bahasané nika sampun. Yan ampun ngerti nika ang, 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 ang. Énten pun pruput. Yan santai sampun, yan ampun paham niki, yan tan paham niki mantra, apalagi sekadi wau, cerita wau niki. Sari Gedé, baca niki sang bang tang ang ing bang tang ang ing sang tang ang ing sang ang ing sang bang ing ang sang bang tang ang Iswara Dewa ang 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 ang. Kénten. Jak bisa makesiab, ih, kéngkén né sih. Kerauhan mangko niki. Itu, nggih. Sampun istirahat katanya niki? Jam 7 sampai jam berapa? Jam 9. Napi malih sebelum istirahat, biar Ida persiapkan. Napi? Sampai jam 9 niki lagi 2 jam kan? Menghidupkan niki. Nggih, nanti kita cari. Nggih. Ngiring kita istirahat dumun sineb Ida antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om.